Многие обычаи чеченского народа самодостаточны, но есть и те, что объединены в своеобразный комплекс, состоящий из устоев и традиций, где все детали играют особую роль и значение. В этом выпуске нашей программы мы рассмотрим один из важнейших институтов социального строя вайнахов — пуьхьа, совет старейшин села, решавший все значимые вопросы населённого пункта и его жителей. В совет старейшин входили наиболее уважаемые представители тейпа. Их выбирали на сельском сходе, в котором участвовали все взрослые мужчины селения. ХӀинца санна газеташ ца Ӏийла, радио ца Ӏийла, телевизорш ца Ӏийла, хӀинца санна мобильный телефонаш ца Ӏийла, информацеш эца. Кхечахьа гӀалахь дерг, махкахь дерг, кхечу пачхьалкхехь дерг хаа аьттонаш ца Ӏийла. Цундела вовшийн цхьаьнакхетарш алсам хилла тохара. ХӀинца-м чуьра ара а ца бовла, лулахой чу а ца оьцу хӀинца-м. Тохара хӀора буьйсанна куьпахь мел берш вовшахкхетий, баккхий нах, шайн хенара берш, баккхий нах цхьаьнакхетий, керла долу хӀуманаш вовшашка дуьйцуш хилла. Нагахь санна луларчу юьрта вахана цӀа веанехь, оцу юьртахь хӀун дара олий хоттуш хилла. Цхьа инзаре цецвала хӀума делахь, и дуьйцуьйтуш хилла. Дов хилахь, дов хуьлуьйтуш, дуьйцуш хилла, дойнах дерг дуьйцуш хилла. Нагахь санна зуда ялийначу ловзар хиллехь, оцу ловзар гӀиллакхаш дуьйцуш хилла. Цигахь шайна хазделларг, ца тайнарг, цигахь гӀиллакхехь хилларг, оьздангаллица хилларг. Совет старейшин управлял делами сельской общины. Решения, принятые на совете, никогда не оспаривались. В их ведении находились вопросы повседневной жизни, говоря современным языком, требующие решений административного и частично судебного характера, распределение общественных земель, устройство дорог, срок начала полевых работ и штраф за его нарушение. Разбирались мелкие проступки и преступления, не повлёкшие кровопролития, разрешали споры. Решения принимались на основе адатного права, а также с учётом религиозных норм. Если же проливалась кровь, то сельская община была заинтересована в недопущении или прекращении кровной мести. И задача примирения кровников также возлагалась на самых уважаемых представителей старшего поколения. Обсудив наиболее важные вопросы, старейшины обменивались новостями, высказывали своё мнение о тех или иных ситуациях, произошедших в селе. Вовшех марзо эца, вовшах кхетча, дуьйцуш дерш, пайда боцу хӀуманаш ца хилла. Вовшах Ӏиттарш еш ца хилла. Пайда оьцу берг, хьал ладогӀуш долчу бераша пайда оьцу берг дуьйцуш хилла. ГӀиллакхца дерг, матца дерг, мотт эца, мерза, хаза бийцарца дош ларош олуш хилла. ЦӀеллиг цкъа нахана тӀехьаш луьйш ца хилла, вовшах кхеттачу метте дӀахьежаш халахета долу хӀума олуш ца хилла, стаг ша дуьхьал волуш бен. Сакхтий дерг довзийта, и гӀиллакхехь дерг, дика дерг хьаэцийта, цуьнан ойла йийта, сакхтий дерш цунах ларвала Ӏамийта, лардалийта бераш, иштта хилла вовшахкхетар мах, вовшахкхетар маьӀна, хьоьгӀанахь а, чохь а, кхерчахь а иштта хилла. Помимо сельского совета существовал ещё и общечеченский совет старейшин Мехк-Кхел. Туда входили наиболее уважаемые представители от девяти основных внутриэтнических подразделений чеченцев — тукумов. Они собирались для коллективного решения важнейших вопросов, касавшихся всего народа. Он считался высшим органом управления чеченского народа. В его полномочиях было объявление войны или мира, принятие особо важных, касающихся всех чеченцев, решений. Ой, машина цӀера. Ца веа? Ца кари? Ца кари, баба. Хьо чӀогӀа тӀадийна, шарвелла. Когаш тӀадийна хьан? Воккхало ле ца ваало? ХӀинца дара суна хьо цомгуш хилар уьш. Да, массо а метте легӀам легӀа ас и. Басешка, бӀаьрби беша, ирзошка, карам ца ди суна. Ца карийра. Ца карийра. Оцу Абдурахмана жоьхка кхетта, ткъа шо ца жоьхка кхетта. Хьадаьхкинера уьш. Тховса вайн буьйса а ю, шийла а ю, догӀа догӀу кхана, Ӏуьйранна Дала вайн дайтинарг дийр ду вай, Делан карахь ду ша дерг Дала мукъ лахь. Дада, хала аьтта ас тӀай тӀехула ца валийра со, кхин оцу тӀехула йоккхуш, къоматах дӀа а вина. Со вара цигара ладугӀуш. Тховса вайн буьйса а ю, вай тховса ма далур дац, Делан карахь ду, кхана Ӏуьйранна, Дала Ӏуьйранна долийна, Дала мукъ лахь, тховсар ду вай. Свет дӀаяйна. ХӀара меттара дӀаяйна хила мегаш ю, хӀара чиркх хьал ца латта. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи. Ваьллий хьо? Ваьлла, да. Вай жима сел а яьлла, тхан кхийсте хӀун Ӏаш, дӀатохур ву вай шиъ. Дика ду, дада. Хьо новкъа воьдуш волуш, баккхийчу нахана юкъахь хьо нисвелча, аьрру агӀор вала кӀант. Воккха стаг велахь а, йоккха стаг елахь а, дечиг доккхуш хуьлийла я охкуш хуьлийла, хӀуъа деш хуьлийла, цуьнгара я дика хьаэций, я охкуш я бел хьаэций, гӀо дан хьажалахь. Йистхуьлуш тӀех ма ваьллахь, баккхийна тӀекхаьчча, воккха стаг велахь а, йоккха стаг елахь а, Ӏуьйра дика йойла хьан, суьйра дика йойла хьан, де дика дойла алалахь. ГӀиллакхах ма волахь. ГӀиллакх Дала ялсамани чуьра арадаьккхина, юха оцу ялсамани чу даха дезаш ду. Дала шен вазлурал чӀагӀо йина бу, хьо лаьрра волуш волу стаг юха хьоьца ялсамани чу воуьйтур ма ву ша аьлла Дала. Оццул деза дезаш ду гӀиллакх. ГӀиллакх, ларам хила безаш бу, хьайгара ледарло ма ялийта, цхьа ларло лан. Делахь, стаг, бейнаш дӀадахкийна, сан хи доккха а дина, вай тӀе дӀадаьхьна-кх. ХӀай, хьаэцал, кӀант, и палаш. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Ас кхийсте ван дӀатто хьавогӀур вай шиъ, хӀун ду аьлла. Вала. Хьажа вуьйцу вуьйш хийсти. ГӀо метте меттиг дӀаяхьана. Дера йо, хӀума берд дӀабаьхьана. Иштта. ТӀайга а Ӏуьллур ву вай шу хӀолла, гӀаш вай тӀе вай, дӀадаьхьна, ца даьхьна. Дехьа а валлур вара метте. Хьажа, дада, ма доккха деана хилла и хи. ТӀай охьатакхина цо. ДӀаволло вай председателига а, Мухьаммадига а чехка дӀа а алий, хьадуьйла ала, тӀе дӀадаьхьна алий. Мегар ду, дада. Са бен. Вайн юьртахь дуккха кхачам боцурш дукха ду. Иштта дуй хьуна ара ийзина йолу керташ, хӀума иштта дуй хьуна керта чу а озуьйтуш, вайн боча болу некъ хӀума а йиллийтуш, ишколе даха дезаш долу берана а хаза некъ хӀума биллича, дика хир ду вайн юьрта чохь. И вайн баккхийчарна дуй хьуна, кегийчарна и бала а бац, вайн баккхийчарна хила безаш бу и бала. Иштта хӀума дан деза вай. Ва Ӏалайкум салам. ХӀун хьал ду вайгахь, могуш Ӏай? Дика Ӏа, дика Ӏа, дика. АлхьамдулиллахӀ. Вайгахь хӀун ду, вай Ӏай могуш? Дика Ӏа да, АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу. Ах. Со вовшахкхетта аьлла, хьан веана со? Бакъ веана, бакъ веана, бакъ веана. Дала мукъалахь, вайга далуш дерг дийр ду вай. Вай ма-хаъара вай хьалхара бала цӀай ду. ГӀашло цӀай дехьавала а, сехьавала а, цхьа дика вон оттаделча а, хала ду, адам хи чухула дала дезаш хуьлу. И цӀай вай хаза хи доккха даьлча а, дӀа ца дахьа, чӀагӀдеш, дика тодан дезаш ду. Юха, юха вай хӀун ду аьлча, адам, хьалла и гола тухучу меттелчахь хи хьан тӀе дийла. И гола тухуш йолу метте чу кхетта дуй хьуна дешкаш ю, и дешкаш дӀа а яьхна, хаза дуй хьуна и хи хьадогӀуш йолу агӀо та а еш. И бер ишколе дехьа-сехьа дала мегаш йолу, и тӀай хӀума а тилла а туьллуш, Дала мукъалахь. ХӀара вайн баккхийчарна а вайна хила безаш бу, вайн юьрта чохь болуш болу бала, сингаттам а, окху кегийчарна а дуй хьуна, сингаттам, бала а хила ца беза, хӀунда аьлча даккхий вай, даккхийдерш кхуза юьртахь вай ду. Къосам бала де. Иштта нийса дуй бала? Нийса ду. ТӀаьхьалонан чӀагӀде. ТӀаьхьалонан вайн чӀагӀдеш дуй хьуна. Иштта и хӀума дан деза кхой адам. Еху 10-15 метр дечки. ХӀаъ, хӀаъ, еза, еза. Дукха чӀогӀа дика хир ду, дукха чӀогӀа бакъахь хир ду. Тезет яьлча, кхиаьлча, оцу тӀе тӀехула довла дезаш хуьлу ду, адам. Ду, ду. ШолгӀа долу вай хӀума, Дала мукъалахь. Иштта маситтаммо аьлла вайга, вайн ма-хаъара цхьаъ, шиъ, кхоъ а бежана лаза а еш, керт ара озар бахьана долуш, иштта хӀума а хилла. Иштта хӀокхуьнга ала, бавдиг ала деза. Бавдиг ала, ала хӀо, иштта керт хӀокхуьнга чу оза, чу оза еза бавдиг керт. И бежана дӀадала, бер дӀадала, воккха стаг хьай дӀа хьай вала, и некъ дуй хьуна вайн, дуй хьуна паргӀат а буьтуш, и керт чу оза дуй хьуна. Хьайн ницкъ марсхо Делера ял а хир ю хьуна. Баккхийчу нахера дуй хьуна баркалла а хир ду. Иштта и хӀума дан деза-кх ахь, Бавди. Иштта. Дала мукъалахь, ас бохург дийр ду. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Керт чу озар ю, паргӀат Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда, Дела реза, Дела реза хуьлда. Ас бохург дийр ду. Дела реза хуьлда. Иштта хӀума ду-кх, адам, иштта вай вовшахкхеттарг, вай юьрта чохь болуш болу сингаттам, хӀара бала. Некъаца болх беш волуш волу сагана Делера ял ю, хӀо дас а тӀех массо а ву. Вот председатель ву. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. ХӀун ду, чу а могуш Ӏаш дуй? Дика Ӏаш. Вайга ду юма. Дика Ӏаш. Ховшум дар. Ахта, дийца хӀун ду вай? Дика Ӏаш ду, алхьамдулиллахӀ, цхьа ТӀе дӀа а даьхна, гӀашло тӀе адам дехьа-сехьа а ца далош, иштта тодар хьокъехь хеттар. Йо, цхьа дика вон оттаьлча, адам хи чухула дийла деза, школе йо, дера а хи чухула дала деза, хӀума хуьлура цигахь. Делла, иштта кхайкхачу жимма а гӀо хир дацара те, аьтто хир бацара те, иштта гӀо дийр дацара те аьлла, иштта дага а довла. Аша кӀант ву ацахь, хьакхайкхина вара хьо, шайга далуш долу вашалла аша деча, Дала мукъалахь и цӀе дӀатуьллур дара, Делера ял хир яра, мел хир бара. Мел ял чӀогӀа юьйцу баккхийчара а, хьалха хиллачара а. Иштта, цундела хьакхайкхина хьоьга, хӀунда аьлча ишколе доьлхуш долу бераш гӀаш дехьа вала везаш, вонна дикане дӀа-хьа ваха везаш, хи чухула ца вала. Иштта дуй хьуна хьо хьакхайкхина, хьоьца дуй хьуна хавахь дага а девлла, хьоьца иштта дуй хьуна и сацам а бина. Иштта хьоьга а хӀун далур дара теша аьлла, цундела хьоьга хьакхайкхина дара-кх тхо. Дала мукъалахь, вайга далург дийр ду вай, гӀо а дийр ду, накъостал а дийр ду. Со хӀинца совещани кхайкхина районехь хӀун ду хьажа вуьтуш ву. Шу дӀадахана аша кечам бе, со дӀа тӀе вогӀур ву шуна тӀе. Да, цига хьалдахана оха кечам беш. ДӀавогӀуш шаьш цхьаьнгга далуш дерг дан а деш, кечам а беш, хӀума дийр ду-кх оха. Да. Мега, некъ дукха хуьлу. Некъ дукха хуьлу. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Махьмуд, хӀара тӀай дуй хьуна тилла тахана вайн барт хилла, хӀара дуй хьуна къахьега арадевлла, вовшах кхетта ду-кх вай. Дала мукъ. ХӀара тӀай дӀатилла дезаш ду-кх вай. Дала мукъ. ХӀинца хӀара дешка болх хьуна хаза кара а бийзина, шорна тилла а луш ву, хӀара болх дӀаболабо беза-кх. Хуург дийр ду, Дала мукъалахь, хьажал. Дигга, егга хӀума хьаэций, хӀорд аьлла, вайн йочана хиларна кхерам бу, вай хӀун дийр ду хьуна аьлча, и тӀай дуй, улле дечиг тесна ваьш хууш агӀор ас гойтур ду шуна. Дика а деш, и тӀай дийр ду вай, дехьа сехьа дола. ХӀа, давай, хьадуьйло чех. Давай. Сеца ма сеца. Ассаламу алайкум! Ма хаза гӀуллакх ду, да? Вай далуш дерг деш боху, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Ял алсам хир ю, мел хир бу. ХӀун ду района, хӀун ду района? Дела, районехь керла хӀумаш ду вайн. Вай юьртан колхозан леррина яздина шиъ трактор ю. Ю. И цхьа трактор, и Хьасан дика белхало хиларна, вай оцу Хьасанна лур ю. ШолгӀа йолу трактор шайна юкъахь. Хьаштаси, цхьа саг билгал ваккха, цунна дӀалур ю вай. Алхьамдулиллахь. ХӀинца цхьаьна болх бийр бу-кх вай, Дала мукъалахь. Кханаш даийтар, тӀе трактор яийтар. Массарна а Дела реза хуьлда, хӀара боккха болх бу. Делера ял хир йолуш болх бу. Дала могуш леладойла шу. Дала Ӏалашдойла шу. Вай дӀагӀур ду вай. Кху мел тоьхначун Дела реза хуьлда. Амин. Амин. Хьаэца вай дика дел хӀума.